Sarani sira iha Bidau Massaur ensera devosaun Sagrado Coração de Jesus ne'ebé sira hala'o durante fulan ida. Atividade devosaun ba Sagrado Coração de Jesus ne'ebé sarani katólika iha suku Bidau Massaur halo durante fulan Juñu, ho lori ilas Coração de Jesus nian hodi vizita uma sarani sira-nian, ho objetivu atu halo devosaun ba Na'i Jesus Kristu nia futar fuan santu. Devosaun Sagrado Coração de Jesus sai hanesan tradisaun ba sarani sira iha suku refere, tanba atividade ne'e sira hala'o kada tinan. Iha bairru Bidau Massaur ne'e, ne'e sai tiha ona hanesan tradisaun ida. Iha bairru ida-ne'e hala'o devosaun ne'e iha tinan ida dala tolu. Iha fulan Maiu hala'o devosaun ba Rozáriu, katak hanoin kona-ba aparisaun de Nossa Senhora iha Fátima. Iha fulan Juñu hanesan agora daudaun ne'e hala'o devosaun ba Coração de Jesus. Hein fali fulan Outubru mós sei hala'o nafatin devosaun ba fulan Rozáriu ninian. Nune'e mós responsavel bairru Bidau Massaur, José David Beremau hateten, husi devosaun ne'e ho objetivu atu hasa'e orasaun ba Maromak, hodi tulun família hotu bainhira halo atividade moris loroloron nian. Nu'udar devosaun importante tebes. Atu tantu ita nu'udar ema sarani, krús ne'ebé marka ita-nia na'in-toos, ita memang sala-na'in. Maibé devosaun ida-ne'e, ita tenke hasa'e ita-nia orasaun devosaun ba Na'i Maromak, hodi fó tulun ba ita ida-idak nia uma laran, no mós tulun ba ita ida-idak ne'ebé ita-nia an, wainhira ita hodi la'o ba buka ita-nia atividade moris, hodi serví ba ita-nia uma laran, hodi dook husi dezastre, dook husi buat hotu-hotu ba akontese ba ita, liuliu diabu labele tenta ba ita. Família katólika ida ne'ebé hetan vizita ikus husi ilas Sagrado Coração de Jesus ne'e sente haksolok tanba ho prezensa Jesus Kristu nian haraik oan 10 ba família ne'e hodi banati tuir apóstolu nia ain-fatin. Ha'u ho ami-nia família, ami kontente para mate. Tanba ami na'in-rua ha'u-nia kaben iha oan 12, rua ne'ebé mate. Maibé ami sempre promete ba Na'i katak ami na'in-rua tau oan 10, inan-aman sai 12 apóstolos. Tanba ne'e maka maske rua la iha, maibé bei-oan sira kompleta fila fali. Tanba ne'ebé ha'u kontente, agradese tebes ba komisaun organizadora, mós ba ha'u-nia maun Alito Mota, ho ninia família tomak tanba sira sempre envolve iha vida tomak, oferese ba Maromak, ha'u agradese ba sira, tanba nia alin kuandu sira hotu setuju kuandu mai halo despedida iha ha'u-nia uma, ha'u-nia família tomak ami agradese, ami kontente tebes ba Jesus ne'ebé mai vizita ami ikus liu. Fulan Juñu Igreja Katólika dedika nu'udar fulan devosaun ba Jesus Kristu Futar Fuan Santu no Maria Futar Fuan Santu, hodi demonstra Jesus nia obra liuhusi terus to'o mate iha krús tanba ita ema nia sala. Afonso Rosário, Bati Sarmento, GMN.